Gori u Saboru, ići ćemo zagrati s mojim motorom, jer u nas može oba potegnuti, slušali, mući, mući. Nego može nas oba potegnuti, a troši manje od auta. I mi ćemo naplatiti kada ćemo zbog auta. Tu je par umar, umar doleti gori. Ja pa neće me puštati, taj, nemoj. Pa ti neće puštati? A stano, ko? Pa što ti neće puštati? Ti koji sam? Ovo je prilika, ja put u životu čovjeku da ti spasimo tu glupasnu glavu. Dragan, ako ti dođeš gori, ja bićemo, i onda ćeš imati imunitet. Kad imaš imunitet, onda možeš pričati svakoj gluposti kao što je pričaš svim život. A neće ti niko reći umkli. Nego ti imaš pravo to pričati dok ti vrijeme ne istekne. I još se plaćaš za to. Idemo onda. Pa čujem šta ti ja govorim, samo slušaj me, čekaj me ovdje, za tri dana ja sam nazad, samo nemoj me čekati ovdje, čekaj me za stolom, spremi nešto, pa ja se trudim, ja te vadim i stavljam, pa ti si zasijel i sedeš. Hajde, vidi malo tu glavu. Ali nije to nadam, došli. A kako? Daj mi samo malo snage, ne mogu više, ne mogu više vam. Daj mi malo snage da znam, da znam da si uz mene i da nisi uz mene kad ti u mene da. Daj molim te, ja mi stisni, ja pa si. Oko moje, ja ću te spasti, ja ću te spasti.